Ayo terus bisnya, wah pasti selalu melanggar hidup untuk melanggar. Ani Yuda. Ani Yuda. Alright guys, kali ini kita akan mencoba mencari para herek. Apakah sudah keluar? Welcome back to my guys. Walaupun masih jam 10 sih, masih terlalu pagi bagi herek untuk keluar menunjukkan batang hidungnya. Mari kita lihat, adakah herek-herek itu? Bentar guys, ternyata helmku belum aku klikkan. Oke dah. Amit pak, kaget aku, tak kira mau ngapain bawa beton itu. Mari kita memburu herek, kalau ada sih. Kalau nggak ada ya udah, nggak ngaruh, balik aja. Kayaknya tinggal daerah sini itu kurang nyaman, tapi nggak tahu juga sih. Soalnya banyak motor berseliweran, mobil-mobil. Pasti bakalan berisik banget. Warung situ juga ramai banget tuh kelihatannya. Mari kita mencari pasukan pemburu herek-herek bocil. Mayoritas sih, nggak semua. Semoga tidak ada warga yang kadang. Mari kita mencari bocil herek. Oh, terpantau sepi. Biasanya di sini loh ngumpulnya, di dekat taman-taman ini. Taman yang sungguh bagus ini. Sepertinya terpantau belum ada hereknya. Herek-herek bocil, kemana kalian? Mari kita coba menelusuri. Ayo terus bisnya, wah pasti selalu melanggar hidup untuk melanggar. Peraturan dibuat untuk dilanggar. Ya bis memaklumi sih kita sebagai orang awam. Mereka juga cari nafkah, kerja restoran. Dengan begitu banyaknya disrupsi persaingan transportasi darat, laut, udara yang kian banyak opsinya, ada travel, ya masih dimaklumi mereka. Ini lama banget dah hijaunya. Jo. Oke. Mari kita masih sepi ini. Mana terusan herek-hereknya ini? Apa kurang pagi ya kita?
Buset, sepi banget. Pemburu herek gagal beraksi sepertinya. Terpantau tidak ada kehidupan, terpantau ramai lancar, sangat lancar. Menemukan kalau begitu kita berputar balik saja, teman. Tidak ada ternyata. Sepi, ternyata sepi. Kalau lewat sini musim hujan itu ngeri banget karena ada ini banyak banget tanaman yang tumbuhan pohon-pohon yang sudah sangat besar. Kapan itu bahkan ada yang meninggal ketimpa pohon. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ini ada bis penguasa jalanan yang pasti bukan bis telolet karena fokus dia hanya kejar setoran. Kalau kita naik ini pasti sangatlah cepat sampai tujuan. Bis ini murah, ya nggak murah-murah banget sih, terjangkau. Selain itu juga duduk di dalam nyaman banget. Kernet-kernetnya juga sopan-sopan. Walaupun tidak bisa dipungkiri dan bukan lagi rahasia umum, kalau bis sumber selamat ini yang tadinya sumber Kencono warna biru, tidak bisa dipungkiri mereka adalah bis dengan sangat banyak riwayat kecelakaan, akan tetapi sangat nyaman sebenarnya di dalam asal kita tidur. Kalau lihat jalan ya racing, sangat racing. Mungkin bisa dinobatkan sebagai bis paling racing setauku. Nggak tahu semana dah, karena bandingannya belum ada. Ya kalau dibanding bis restu, bis cenderung bis sumber Kencono sangat cepat sampai. Terlebih kalau siang hari pasti kita sangat terbantu.
sudah. Keep safety guys, keep safety. Kita melihat orang sepertinya dapat banyak itu mas-masnya. Sekali bawa pancing sampai 3. Itu adalah definisi ngepas nih angen-angen sembari hobi. Kalau orang nggak paham sensasinya mancing ya nggak akan tahu enaknya gimana. Walaupun diajakin mancing pasti nggak mau deh, yakin aku. Tapi kalau udah ngerasain gimana enaknya mancing, pasti bakal ketagihan banget. Terlebih lagi kalau mancingnya di kolam, yang mana pasti auto dapat. Wah, ini ninja ini dari ring road, sepertinya dia juga mencari musuh ini tadi. Mencari kawan lah. Wah, ini perahu remaja, masih bagus banget busnya. Wah, daerah sini nih terpantau sangat sepi selalu. Sebenarnya treknya lumayan ini, bagus banget. Cuman entah kenapa orang-orang gerekannya pada pilih giring road. Ya mungkin karena minim pengawasan. Cuman ya kasihan warga-warganya sih, yang pastinya akan susah tidur. Sepertinya bisa ada kereta ini. Entah kenapa ini orang-orang pada pelan banget yang lewat sini. Ayo guys, ayo guys. Mari kita salib saja, akankah sulit? Ke kanan dia. Oke, kita belok kiri saja. Nah, ini baru ada kehidupan. Kemana kalian semua tadi? Nah, ini lumayan nih. Wah, yang ngantri pertalit banyak banget itu. Pada nggak sayang motor. Cuman memang harganya sangat-sangat terjangkau sih kalau dibandingkan dengan Pertamax atau bahkan gasolin 92. Memang nggak bisa dipungkiri rasanya saat kita masukkan ke motor kita, ya begitulah, nggak bisa seenak yang lain.
Buset, ini motor CB 150 ceper banget dah. Ini motor kayak motor-motor bocil yang keliling itu loh. Oh, ini pasti racing ini. Balap. Buset. Bisa pede banget itu motor. Cuman knalpotnya util-util. Pakai ban berapa itu? Sangat-sangat pendek. Apa dia konsepnya motor drag ya? Skop depan dipotong pak. Skop belakang juga dipotong pasti. Wah kalau kena, nah kayak gini nih, polisi tidur pasti agak-agak berasa dikit itu, geludak. Mari kita lihat kehidupan malam mahasiswa UNIK mah. Wah ini ada mbak-mbak. Kopi juga terpantau cukup ramai. Mengingat kota tadi tidak terlalu ramai. Sepertinya orang-orang pada capek liburan. Oke, monggo dhisik. Tidin. Mari kita menyeberang. Salfok. Sini juga sepi banget. Mari kita lihat di warung yang tidak pernah sepi, warung Semilir. Apakah ada kehidupan di sana? Mari kita coba saksikan. Wah itu anaknya digendong gitu, mana nggak pakai helm pulang. Kampung futsal. Nah ini, oh pada di sini sepertinya kan ramai banget. Nah ini ramai. Oh, jam-jam di warung ini sepertinya. Pantas di jalanan sepi. Warung kopi ramai. Walaupun aku dulu kalau di warung kopi hanya nulut wifi aja ya, beli kopi satu tapi warungnya 3 jam aku dulu. Ya namanya juga mahasiswa. Merantau. Kita coba kehidupan di sini. Apakah ada kehidupan? Sangat ramai sekali warung kopi. Zona barber. Udah jam setengah 11 masih buka zona barber. Menarik. Biasanya barber tutup jam 9 mentok-mentok. Ini setengah 11 ya masih buka dia. Zona barber aku padamu.
Wah, ini daerah sini ini pasti udah mulai sepi, aku yakin dah. Kenapa ini? Oh, belok kiri jalan terus. Wah, ini mau statan ini. Yang dicari-cari baru sampai situ, dia belum sampai ring road. Duh, mana aja dia. Akhirnya nemu satu, guys. Yang mau statan. Kalau gitu kita pulang aja, udah nemu satu. Thank you guys for watching me. Sampai jumpa di lain kesempatan. Semoga yang punya utang segera lunas, yang punya sakit segera sembuh, yang habis gajian semoga jangan lupa sedekahnya. Yang penting tetap bersyukur, guys. Apapun pekerjaan kita, asalkan halal, kita tetap syukuri, guys. Pasti ada waktunya. Ya elah, ngomong doang lu bang. Emang sih ngomong doang, tapi itu kan soal genset, mindset. Kalau kita bersyukur pasti bakal ditambah, entah dari jalan manapun. Yang pastinya jalan yang tidak kita duga-duga. Ya enggak sih? Oke, thank you, bye-bye.